Kơkuh lu met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng, anai hiăp tơlơi Jrai. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng kâo hơi. Anai kâo hmư̆ hăng tơlơi phrâo mơ̆ng Việt Nam dih. Ră anai pơ Việt Nam dih hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi kruh lu kơ anih, lu ta hmâo tơlơi rŭng răng. Ơ met yŏng nong wa, tơlơi rŭng răng samơ̆ ñu yua hơget tơlơi rŭng răng? Yua kơ tơlơi dêh čar ta, Việt Nam ta, ƀing Yuan klin đảng cộng sản anŭn, ñu ƀu tui gưt hăng čar pơñiao pơñiao dơ̆ng. Yua anŭn yơh hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi rơngot hning amăng čar Việt Nam ta. Yua kơ hơget Việt Nam ta hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi kơ kruh pơ anăp dih prŏng dơ̆ng. Yua kơ Việt Nam ta ƀu hăng kơ hơget hăng yang, ƀu thâo wai lăng kơ ană plơi pla, ƀu thâo gưt hăng hiăp hăng ană plơi pla. Ñu čang đảng ñu, ñu čang kơ bruă ñu, ñu čang kơ anih tơpul ñu prŏng ĕč. Kơ bruă ñu prŏng ĕč. Tơpul ñu hmâo tơlơi dưi ĕč, tơpul ñu hmâo tơlơi kơtang ĕč. Juă lĕn kơ ană plơi pla. Yua anŭn yơh kơ ană plơi pla la ƀôn ta ƀu tŭ, hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi rŭng răng lu mơta. Wơ̆t hăng dua Yuan ñu, wơ̆t hăng drơi ta, hmâo tơlơi ƀu tĭng, tơlơi mơduah glaĭ lŏn tơnah čoh ga, mơduah glaĭ tơlơi rơngai, čang hmâo đảng huă tơjuă, đảng huă tơprŭng ană plơi pla, tơdjai lĕ ană plơi pla. Tui anŭn yơh hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi kơnh gla kra dih anai. Ƀrư̆ kơ hlơi, ƀrư̆ kơ hmâo tơlơi rơngot hning, ƀrư̆ kơ hlơi, ƀrư̆ hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Anŭn yơh met yŏng nong wa ta jĕ hmư̆ tơlơi gră mơ̆ng Việt Nam dih hăng Thái Lan hăng čar pơkŏn pơkŏn ta hmâo gŏp glaĭ hmư̆ hăng Việt Nam dih. Ñu tui gưt hăng yang, ñu ƀu nhân quyền, ñu ƀu nhân đàn áp, ñu ƀu nhân hăng tơlơi gŏ juă kơ ană plơi pla. Anŭn yơh hyu hôp hŏk hăng plơi pơ čar anai čar dih, hăng plơi anai plơi dih. Hyu mă bruă, hyu đĭ čar hăng kơ čar ñu ĕč, ñu ƀu brơi kơ ană plơi pla la ƀôn sang đĭ čar hăng wơ̆t hăng ană plơi pla hmâo tơlơi rơngot hning, plơi pla hin wa param, ư ia pasai, ƀu hmâo sang, ƀu hmâo rơnŭk rơnua, ƀu sŭk tơdơ̆ng sŭk ƀơ̆ng huă. Ƀu rơnŭk ngă rơhua, ƀu rơnŭk pla rơdai. Anŭn yơh hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo kơnh gla kra dih, hmâo tơlơi rŭng răng, wơ̆t dah ta hmâo tơlơi rơblah wang prŏng pơ anăp dih. Yua kơ ƀing hmâo kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam ƀu tŭ ư hăng yang, ƀu gưt ngă hăng tui tơlơi phiăn kơ ƀing ană plơi. Ñu ngă tui phiăn hăng ñu kơ gŏ juă, ñu kơ juă lĕn kơ ană plơi pla, juă lĕn kơ ană drơi ƀai wơ̆t hăng ană Yuan ñu. Anŭn yơh ƀing đảng cộng sản Việt Nam, Yuan klin anŭn mơyah, ƀu thâo nhân quyền, ƀu thâo tŭ kơ la kơ yang ôh, tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ ană plơi pla ôh. Tơlơi phiăn kơ ñu pô ngă mă, đĭ mă ñu pô, čar mă ñu pô, dôm tơpul ñu mă bruă anŭn, dôm ƀing cán bộ ƀing Chỉ vì đòi lại sự công bằng mà bảo nhiều anh chị em bắt đi tù. Chỉ vì đòi lại nhà nước Việt Nam trả tự do tín ngưỡng tôn giáo. Chỉ vì đòi lại đất đai bị thu hồi, một phần ba người Tây Nguyên tan cửa nát nhà, một phần ba con cháu người Tây Nguyên mất cha mất mẹ. Tại vì sao? Tại vì sự gian ác, sự bịa đặt, vu khống và vân vân. Người dân chỉ đòi lại quyền con người, sao nói là chống phá nhà nước Việt Nam? Chỉ đòi lại sự tự do, sao chính quyền Việt Nam nói bạo loạn, bịa đặt vừa phải thôi phải cho người dân sống? Anŭn yơh ñu dŏ ép buộc ƀing ană plơi pla, hyu gŏ, hyu juă, hyu lĕn ană plơi pla. Čang kơ hmâo tơlơi tui kơ ñu, anŭn yơh tơlơi Biểu tình năm 2001 lần này bảo nhiều anh chị em ra đi vì sự tra tấn đánh đập cực kỳ dã man. Tại Plei Lao, công an nấu người còn sống chết ngay tại chỗ. Plei Hơrơi tại xã Ia Phăng bị chính quyền nhà nước Việt Nam dùng điện đến chết ngay tại chỗ. Plei Kơ Ly, công an chính quyền dùng lửa thiêu đốt chết ngay tại chỗ. Plei Tai Pê, công an dùng thuốc độc chết ngay tại chỗ. Ƀing đảng cộng sản hăng cộng hòa, hăng tơlơi ƀing cộng hòa ta hơwơ̆t hăng Đêga, čang kơ gŭ pran hăng jua, čang kơ tơjuă glaĭ ƀing đảng cộng sản anŭn, čang đảng cộng sản ñu hmâo tŭ ư kơ ƀing ta, čang kơ ƀing ta hmâo tơlơi tŭ ư mơ̆ng ană plơi pla mơ̆, mơ̆ng ta mơ̆, ñu mơ̆ng dưi ngă. Ƀing ta cộng sản ñu ƀu tui gưt tui anŭn ôh, ñu čang ñu ngă kŏ, ñu čang ñu gŏ juă ană plơi pla. Ƀu brơi ană plơi pla gŭ đĭ, ƀu brơi ană plơi pla pơđĭ čar, ƀu brơi ană plơi pla pơ krong sah mah klĭ ôh. Ñu brơi ană plơi pla kơ djai tơlơi brŭ răm, tơlơi hin wa pa răm. Brơi ană plơi pla tơlơi hyu tơtă tơtăn hyu ngă anai ngă adih. Tui anŭn yơh ñu ƀu brơi ană plơi pla đĭ čar kơ ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản anŭn. Ƀing ayŏng adơi ta tơpul ƀing gah Sài Gòn 2, tơpul Đêga, tơpul wơ̆t hăng Đêga ta đaŏ, hmâo đaŏ, čang kơ hmâo pran hăng jua, čang tơlơi tŭ tơlơi đaŏ, tŭ iâu laĭ kơ Ơi Adai čang kơ hmâo đĭ čar pơ anăp adih mă bruă hăng tơlơi sĭt, mă bruă hăng tơlơi tơ̆ng, anŭn yơh mơ̆ dơ̆ng đĭ, ƀing Yuan klin đảng cộng sản ngă sat ƀai kơ ană drơi ƀai, hơwơ̆t hăng ană čô ñu pơkŏn pơkŏn. Yua pơtô hơget ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Yua kơ ñu pơtô hăng tơlơi tŭ ư hăng yang, čang kơ hmâo đĭ čar čar ôh. Ñu čang dŏ juă nao rai, dŏ lĕn nao rai ƀing ană drơi ƀai hơwơ̆t hăng ană Yuan ñu. Hmâo lŏn anah čuah ga, ƀơ̆ng băt pơ ñu, ngă công ty ñu, ngă sang sai ñu, sang čang kơ grŏng đĭ čar ƀing nhà nước ñu ĕč. Ană drơi ƀai ta, wơ̆t hăng ană drơi pơkŏn pơkŏn, wơ̆t hăng ană dŏ, ană čô Yuan ñu kơ khai mơ̆n, ñu ƀu brơi kơ đĭ čar, ñu ƀu brơi tự do. Anŭn yơh tơlơi ƀu brơi tự do, čang kơ ngă ñu, wai kŏ ñu, ngă mơñah, ngă dơ̆ ñu taih, dơ̆ ñu hơr čăm, dơ̆ ñu hơr lĕn, dơ̆ ñu hơr gŏ juă. Tui anŭn yơh, tơlơi ană plơi pla hăng la ƀôn ta ƀu tŭ, hmâo tơlơi rŭng răng, pơ anăp adih hmâo tơlơi ană đuaĭ pơ čar anai, duah glaĭ tơlơi rơngai, ană đuaĭ pơ čar adih, ană duah glaĭ tơlơi rơngai, duah glaĭ lŏn anah čuah ga ta pô, duah glaĭ tơlơi dưi ta pô, duah glaĭ tơlơi mơ̆ng hăng Yuan, đảng cộng sản ngă đàn áp kơ ƀing ta Yuan klin anŭn, đảng cộng sản ngă, tơlơi ngă gŏ juă, tŭ lĕn kơ ană plơi pla, ƀu brơi tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi krong sah ôh. Ơ met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng, gih hmư̆ tơlơi kâo ră bruă kâo ruai đĭ, hăng tơlơi rŭng răng kruh pơ anăp adih, hiam tơlơi met yŏng nong wa thâo kĕ, thâo gum gŏp glaĭ ană drơi ƀai ta, wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ, wơ̆t ayŏng adơi ta hmâo đaŏ, dôm ană drơi ƀai ta, ta gum gŏp glaĭ bĕ, anăm kơ hil ƀing phŭn đaŏ ta, anăm kơ hil, anăm ƀing phŭn tơlơi ƀu hmâo ñum pai ta, tơlơi ñu ƀu hmâo ñum pai, ñu hmâo nao tơlơi đaŏ hiam yơh, tui anŭn ta wơ̆t ayŏng adơi ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta tŭ jum nao rai dŏ grê ta, nao tơlơi đaŏ, nao pŭ pŭ kơ Ơi Adai, nao iâu laĭ, nao pioh mông, nao sem pă sang đaŏ, pă sang ayŏng adơi ta, pŭ pŭ kơ Ơi Adai ta, nao mŭt ba ană bă ană čô ta, ƀing ayŏng adơi ta, anŭn kâo tă tăn ƀing met yŏng nong wa ta taih jĕ khăp hăng ƀơi eng. Ơ met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng, anŭn yơh tơlơi kâo ră bruă kâo ruai đĭ, čang met yŏng nong wa plơi taih jĕ hăng tŭ ư hăng tơlơi kâo hiăp anai, kâo phaih đĭ dôm tơlơi Yuan klin cộng sản ngă sat kơ ană drơi ƀai kơ ƀing ta rĭm mông rĭm hrơi ƀu thâo dơi ôh. Anŭn yơh kâo jưh tơ anai kâo bơni ƀing ta nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng. Bơni lu ayŏng adơi.